パンがいいの？え？野菜食べないの？ねえ、野菜まいてあっちに。そうそうそう。あそこには野菜いっぱいあるよ。食べて。全然食べない。GBH? Yeah, GBH. Wow. He's chasing that guy out of his. Bye bye. There he goes, he's going in. Wow. Oh, fish! Not yet. He's going to, but not yet.
今日の晩ご飯のおかずはメインは鶏肉の唐揚げに、焼き唐揚げなんですけど、鶏肉の唐揚げにしようと思うんですけど、あと2品作り置きできるサラダを作ろうと思います。先にチキンだけ準備してサラダ作ろうと思います。